O, o'n i'n disgwyl gweld ti yn hyn. Ble mae Liam? Fi di fita fe. Oh my god. Joke. Oh, please, just joke o fe. Oh, pai llefen. Os a'i neud llefen. Os a'i di fita fe. Fi'n gwybod ni sa'n llefen achos hwnna. All right, all right. Nag os unrhyw fath o social skills dy ti? Dim lot, na. Beth wyt ti autistic? Na. Fi just ddim yn dda iawn gyda pobl. Pam wyt ti fan hyn te? Fi'n tynnu llun o cello o'r boi nath Josh fwrw. Liam? Ie. Yeah. Pam? Sa'n gwybod. Fi sy'n mor interesting am y cello. Mae'n dweud a lot am Liam. Ti ddim yn nabod Liam? Wel, oedd Picasso ddim yn nabod hanner y bobl oedd yn peintio. Oedd e jyst yn cael rhyw dyn nhw a wedyn peintio nhw. Ti eisiau cael rhyw dy Liam? Na! Wrth gwrs bod fi ddim. Sa'n nabod e? Pam o ti'n llefen? O, fi wedi stopo nawr. Ti wedi cael adroddiad interim di? Na. O, maen nhw'n barod oedd neges yn cofrestru bawb nôl nhw. Ie, fi'n gwybod. Wi ofyn nôl i'n fi. O, sa'i byth yn nôl i'n fi. Maen nhw jyst na i wneud i athrawon edrych fel bod nhw'n wneud rhywbeth rhwng holidays. Ti byth yn nôl nhw? Na. Os ydy ti'n gwybod pa mor dda ti'n wneud? Fi ddim. Fi mewn a gwaith fi mewn, ac os yw Morgan yn gwenu a camo fi, it's good. Ac os yw'n ffrico mas a ddim yn deall i gwaith, mae fe'n masterpiece status. A beth am lefel A ti? Beth amdanyn nhw? Wel, ydy ti'n gwybod os ydy ti'n mynd i basio nhw neu ddim? Fi ddim. Wyt ti? Wel, na, ond... So, pam mynd yn upset am adroddiad interim? Dyw e ddim yn dweud yn byd concrete. O'n i ddim yn upset am hwnna. Anyway, sa'i di nôl eto. Paid de. Wi'n gorfod. Bydd rieni fi eisiau weld e. Wi'n gorfod pasio lefel A fi. Na ti ddim. Chi gyd mor obsessed gyda'r factory mentality sydd mynd in. Mae mam eisiau i fi basio neu wi'n gorfod mynd i weithio'n Ferraris. Ti'n lwcus. Sdim ots dy mam ti bod ti off y rails. Pwy wedodd bod fi off y rails? Sorry, o'n i ddim yn meddwl. Fi just ar rails, hollol wahanol i ti. Na gyd, falle tawrau ti sydd off. Fi'n fwy na hapus ar rails fi. Sa'n gwybod lle maen nhw'n mynd, ond maen nhw'n siwtio fi. A mam fi. Ti'n lwcus. Newid rails de. Dyle ti weid wrth rywun. Am dy fam. Sut ti'n gwybod? Mae pawb yn gwybod. Sorry. Nath Mrs Walters alw fi mewn mis Medi. Eisiau gwybod beth oedd y claes dan yn llygedi. A be wedys di? Wedys i bod fi di meddwy ac cwmpon o sadwn. A gredodd i ti? Do. Credu bod e'n haws na galw rieni fi mewn. Neb eisiau mopo mes lan os e. Na. God, fi'n cysau'r shithole ma! Mae croeso i ti aros dy fi yn y bryd. Na, mae'n iawn. Mae dad yn trio helpu. O'n i'm yn gwybod dad gyda ti. Dyle fe stopo hi. Mae di trio. Meddwl wneith i stopo os fydd lefel A fi'n iawn. A beth wyt ti'n feddwl? Nath e stopo ar ôl tygais fi am ychydig. Nath i gael fi'n really ifanc. A mam fi, ond dyw i ddim yn bwrw fi. Meddwl nes i stopo hi rhaid cyrraedd ble oedd hi fod i gyrraedd. A rybys! A bai dy fam di oedd e bod hi heb gyrraedd ble bynnag oedd hi am fynd. Oh God, fi'n cysau pobl fel dy fam di. Fi'n mynd i fod yn artist, really enwog un dydd. A sneb yn mynd i stopo fi. Ti'n eitha pert, ti'n gwybod? Anyway, mae celt o fi gwers yma. Dim ond 5 munud o'r wers sydd ar ôl. Ie, yeah, fi'n gwybod. Fi byth yn neud gwers lawn. Pa'i gweud wrth neb am byw edes i? Wrth pwy fydden ni'n gweud? Sdim ffrindiau da fi.